استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهر رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalun nasil mu'min afdalun nasi al-mu'minul alimu alladhi inihtija ilaihi nafa'a wa in istughniya anhu aghna nafsahu. Artinya, yang terlebih afdal daripada manusia itu yaitu mukmin yang alim. Jika dikehendaki orang kepadanya, niscaya memberi manfaat ia akan dia. Artinya orang alim itu kawa memberi manfaat kepada orang lain. Dan jika dikayakan daripadanya, niscaya mengkayakan ia akan dirinya. Yakni jika orang tidak perlu daripadanya, niscaya ia terkaya daripada orang. Bila kita hendak berhajat lawan orang alim tadi pasti memberi manfaat yang inya miliki. Tapi kalau kita kada cerdas, mengambil manfaat, mengambil ilmu, mengambil amal dan akhlak yang ada di orang alim tadi, mereka kada papa, mereka dikayaakan. Artinya kada papa mun sidin kada didatangi ke rumah, kada papa sidin amun kita kada umpat majelis sidin. Tapi kalau kita kada datang kawadah sidin, kada mengambil manfaat lawan sidin, nang rugi itu kita, lain sidin. Koler aku ke majelis sidin tuh jar, kena bertambah murid sidin, ganal baju sidin kena. Kada kayak itu orang alim. Orang alim itu inya biar orang kada tulak ke majelisnya, biar orang kada heran-heran lawan inya, empunnya tetap jalan. Ampun inya tetap kada berkurang, malah bertambah. Nah nang maambil nija lagi ada kadanya orangnya. Mudahan kita nih lah termasuk orang yang maambil manfaat lawan orang alim. 1000 presiden meninggal, banyak nang hendak mengganti dan banyak penggantinya nang pas nang cocok. Tapi kalau orang alim meninggal dunia, seikung aja ngalih cari gantinya. Seandainya ada juga belum tentu sama nang kayak nang tadi, ya kah? Nah jadi tampulu. Apalagi banyak yang mengatakan bahwa orang alim itu nang tukang tahani akan bala, nang tukang sandang akan musibah-musibah, ya kah? Ternyata mereka dimusuhi, ternyata mereka disakiti, ternyata mereka kada diherani. Kada aneh kalau Allah sebagai kekasihnya sangit, kada aneh, ya kah? Sampai-sampai misalnya dihina
dicela, disalahkan pulang sidin tadi. Ya nang sidin mahalwat aja tuh gawian. Ya dimul murabbiyuna fi akhiriz zaman. Banyak karena tuan-tuan guru nang bersembunyi di akhir zaman. Kenapa? Karena nasihatnya kada lagi didengari, karena pendapatnya kada lagi diambil, masing-masing aja lagi kayak kada perlu lawan ulama, kayak kada perlu lawan orang alim nih. Padahal kita ini menuju akhirat perlu lawan orang alim. Laulal ulama la saran nas kal bahaim. Seandainya kadada ulama orang alim nang maajar, manusia ini niscaya nang kayak binatang semuaan. Nah itu bahayanya. Jadi kada aneh kalau di akhir zaman banyak orang nang kelakuan kayak binatang, karena mungkin ulama sudah kada dihargai lagi. Mungkin. Tapi kita kada nyalahkan orang. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama. Akan datang masanya nanti di akhir zaman, zaman umatku yafirruna minal ulama, berjauh daripada ulama, kada lagi menghargai lawan ulama. Ulama hanya sekadar meluluskan kepentingan pribadinya, bisa juga ya kah, diulahnya alat menjadi kepentingan pribadinya aja. Nah itu termasuk kada menghargai. Fayabtalihimullahu bisalasi baliyat. Allah Ta'ala beri 3 buting bala orang yang menjauhi ulama. Yarfa'ullahul barakata an kasbihim. Yang pertama, Allah Ta'ala cabut barakat di dalam usaha-usaha. Ya nang banyak dapat usaha nih, banyak dapatnya tapi kada bebarakat. Hilang dah berkat tuh. Kenapa jadi hilang? Ulama dijauhi, ulama kada dihargai lagi. Al barakat ziyadatul khairil ilahiyyi. Berkat itu artinya adalah tambahan kebaikan yang ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuntung begawi ada dapat rajaki sedikit kawa berbagi itu bebarakat ngarannya. Menambah kita ingat lawan Allah, menambah amal ibadah kita itu bebarakat berarti duitnya. Ya kah? Ini dapat ratusan miliar tapi duitnya kada karuan tampuh kemana-mana kah, bukahnya kadada, masalah kebaikan ini kadada, berarti hilang sudah di duit bakas usaha tadi itu berakatnya. Itu jaminan duit harta kita berkat atau kadanya. Duit ini kemana bukahnya? Untuk mengingat menuju Allah kah, atau untuk nang kada bermanfaat kah? Bilanya sudah kada bermanfaat lagi duit tadi keluar kada karuan tampuh, berarti barakat hilang sudah di usaha tadi. Mudahan jangan kehilangan berkat kita, amin. Sugih orangnya misal ya kan, tapi penyakitan aur beobat aja. Nah, keluarnya tuh kada karuan modelnya nih, macam-macam penyakitnya tuh, mulai komplikasi sampai negara kasih. Bukah ke dokter sini, bukah ke dokter situ, sampai tak ke dokter Cina mau obati batis 2 buting lumpuh, orangnya sugih ya kah, batis 2 buting lumpuh. Ujar dokternya nang Cina tadi menggulak-gulak kalintuhut, begulak bener sudah lintuhut nih nyetuha juga kira ya kah. Hayah jarnya, ini kaki sudah lapok mah. Jabuk artinya sudah kan. Ya nang beobat tuh, beobat di apa, diganti lawan batis palsu. Batis palsu berapa beobat? Sebelah batis tengah 200 juta, berarti kali 2 300 juta,
ongkos pasang 700 juta. Allahu Akbar. Kadada lagi barakat modelnya. Nah tapi ini bukan berarti orang nang berpenyakit tuh kada bebarakat duitnya lah, kada. Bisa jadi inya berobat tadi ingat lawan syariat Allah Ta'ala menyuruh berobat, berarti tetap bebarakat duitnya tadi. Ini artinya nang hilang lalu masalah kebaikan nang menuju Allah Ta'ala tuh nah hilang lalu, berarti kada bebarakat lagi. Satu. Yang kedua, wa yusallitullahu alaihim sultanan zalima. Bila ulama sudah mulai kada dihargai, sudah mulai kada diparaki, malah dijauhi, maka Allah Ta'ala kirim, Allah Ta'ala angkat pemimpin-pemimpin yang zalim. Nah hati-hati kita, mudahan jangan tatamui ya kah. Pemimpin yang zalim itu artinya apa? Inya ketujuh mementingkan dirinya seorang aja, kada memikirkan rakyat. Nah itu pemimpin yang zalim ya kah. Aspal belubak ditutupi akan sidin, tikas pembakal aja gin, tikas RT aja gin ya kah. Itu berpikirnya memikirkan umat, memikirkan rakyat sudah. Nah itu yang bujur-bujur pemimpin, mau memikirkan nang di bawah dan seorang nang menggawi kalau kawa ya kah. Nah itu yang kedua. Yang ketiga, wa yakhruju minad dunya bighairil iman. Bila orang sudah mulai jauh dari ulama, habis umurnya, meninggal dunia, bighairil iman, kada membawa iman. Na'udzubillahi min dzalik. Hilang sudah iman. Kenapa? Ulama dijauhi. Nah ya kah. Mudahan guru-guru kita sehat semuaan, mudahan panjang umur sidin dan tampulu sidin hidup, mudahan kita ketujuh memaraki sidin. Di situ panglah anak barakat. Kemana lagi kita mencari? Jaka ibarat contoh tuh lah, di akhirat itu kena nang memberi syafaat bubuhan sidin tuh. Sebagaimana nang kayak di dunia hendak mau olah macam-macam surat menyurat tuh datang ke kantor-kantor pemerintah, anak beulah SIM ke kantor polisi, anak beulah surat apa KTP ke kantor anak beulah ke kantor Nah karena di akhirat kita mau urus-urusnya itu lawan buhan ulama. Karena mereka itu nang ditunjuk memberi syafaat, kena mun kita kada patuh lawan ulama, jauh lawan ulama, tangalih sedikit urusan tak sawat tajerinting dulu di Siratal Mustabau. Hanyar sidin melihat. Allahu Akbar, mudahan jangan ya kah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aqrabun nasi min darajatin nubuwati ahlul ilmi. Artinya yang terlebih hampir manusia daripada pangkat nubuwah itu yaitu ahlul ilmi. Jadi orang yang paling parak pangkat lawan Nabi itu bubuhan ulama. Artinya kita kada jauh hendak melihati Nabi itu, nah di mana lihati ulama itu sama sudah kita melihati bagaimana Nabi. Akhlak sidin, amalan sidin, bacaan sidin, ilmu sidin. Kita sudah kada suah berdapat lawan Rasulullah. Nah melihat ulama barang. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yashfa'u yaumal qiyamati thalathatun. Nah ya kala al-anbiya'u tsummal ulama'u tsummas syuhada'u. Artinya yang memberi syafaat pada hari kiamat itu 3 golongan. 1 Ambiya, para nabi. 2 ulama, ubuhan orang alim. Kemudian yang ketiga syuhada, orang yang mati syahid. Syafaat itu apa gerang? Syafaat itu pertolongan. Pertolongan kepada orang yang minta tolong. Jadi yang memegang kunci syafaat itu kena Nabi Muhammad. Nah kemudian diizinkan umat-umat sidin untuk memberi syafaat kepada mereka yang dicintainya, yang dekat dengan mereka. Ulama lawan syuhada. Nah jadi untung menparak ya kah, berarti dapat kita kemungkinan tuh ada dapat.
Nah berarti kayak inilah sifat ulama itu. Sifat ulama itu mereka kasih sayang kepada seluruh umat manusia, terutama murid nang hadir di Paraksidin. Kalau ulama tapi penyarikan, tapi pengarasan, itu berarti belum lagi mencapai lil kamal, belum lagi sempurna. Karena mun orang tuh masih mengaras berarti ada kepentingan pribadi. Murid misalnya kada hafal, semingguan sudah menghafal, ya kada hafal, ya nang dihempes gurunya tak, ya kah? Nah berarti itu belum lagi ke derajat ulama yang sempurna. Karena ulama itu sifatnya memberi syafaat, berarti ada kasih sayang di hati tak. Murid terlambat di kapek 20 kali, ya Allah, ya kah? Sampai Syekh Saman berwasiat, bukanlah guru itu yang mengarasi akan muridnya, karena bujur mun mengaras itu berarti kehendak seorang, ya lah, hendak dihormati, hendak dipuji, hendak banyak diisi murid. Murid nih bila datang kada bersalaman lawan sidin, diusir sidin, ampih nyawa jadi murid ndak di sidin, ya kah? Belum lagi orang menyurung tangan, nah sidin beduh lo nyurung tangan, cium tangan kok, blok balik fotokopi, cium murid ndak juga sidin. Nah, harus dihormati itu pang, berarti itu masih ada kepentingan pribadinya. Ya nang takana bersalaman murid, nah lawas bener bersalaman, sampai tetangis-tangis bersalaman aja, ya kah? Mengajar nang guru nang ambungan dah deh. Luar biasa muridku ini memuji aku, luar biasa muridku ini mengagungkan aku. Wah, ganal nih hidung pada bibir, tegana murid bersalaman, model tadarruk khusyuk tuh guru. Menangis sepulang setengah jam tuh nih, bergerak kada si murid tadi. Oh nang sadang udah anak makan ulang jasidin. Pada guru ajar ulun nih utas pian mangait sesinget ulun, kada kau maangkat ulun guru ajar. Ya Allah, ambungan manglah. Ibu jur juga sakit mangkat terkait sesinget pian, maka utas seba amben batu nang batu nilam sari, banyak ditilam berbicari jurang bahari. Akik Yaman, banyak sakit pada nyaman berulang. Ini nang berikit nah tetangis sesengot, ya Allah, sesengot nih sakit pada bulu betis tuh lo tercabut. Karena bibir itu kan di atas bibir ini bagian yang lemahnya ada bulu betis tuh takaras juga sedikit. Masa sengot tak kait, ya Allah. Jadi munnya orang tulah sesengot tabal boleh aja asal cocok. Nah minta asal cocok. Amun kada cocok lawan muha sorang besesengot itu ngarannya memberi muar. Ya kala sama bejanggut tuh sunnah bejanggut, ya kah? Cuman cocok lah muha sorang bejanggut. Nih muha sorang nunjong segi 5 misalnya bejanggut, ya Allah, bila orang lalu embe ya, ya kala anu dicocokkan, ya kalau sunnah Nabi dicocokkan lawan keadaan. Bujur tuh. Datang mandi di sungai, masuk ke rumah. Kenapa umahnya aja lingut-lingut bau tahi? Sekalinya becaramin kuning disesengot. Makanya tahi tadi sangat disengot seorang. Jadi munnya kada bagus dilarap, munnya bagus kada apa-apa, anak diputar kayak apa kayak lah. Nya bagus saja, nya selama bagus saja, ya kalau berarti kada apa-apa. Rambut tuh panjang, amun bagus saja kok kurang lebih, ya kalau kurang lebih juruhan mata purata. Ini mun rambut panjang, ya Allah, besampung
kada mandi seminggu 2 kali aja. Maka gawian turun naik ke pehumaan bepanas behujan ya kala. Nah kada cocok berarti jangan nuruti artis nang rambut panjang. Artis tuh turun mobil naik mobilnya ya kala. Mulai rumah naik ke mobil, turun mobil ke kantor pulang ya kala. Ada seorang ke pehumaan belajak. Nah, begalau mendanau gawian rambut panjang ya Allah ya bener warik. Ini bujuran ya kalau mun bagus saja kada apa-apa itu nah insyaallah lah entar rela. Ya, kita kada bisa singgungan ya kalau belak-belakan ya. Ada apa-apa selama kada haram ada apa-apa, yang penting kawa membagusakan lah, disuruh dirapii jabis sesengot janggut ya kala. Sampai nang bulu nang di bawah tuh anak potong poni gak ada apa-apa. Hendak beles kah itu sarah aja situ bebinian ya kalau pun bebinian tuh nah anak di keriting kerebo gak ada apa-apa. Tapi jar nang sunatnya itu bila lalakian dilarap ya lah, bila lalakian dilarap supaya apa? Menambah syahwat. Nah, syahwat tuh bahasa kitanya ngiruai kajung. Jadi kajung tuh telaka sedikit lawan kuat main. Nah, main apa aja kakak-kanakan main bareng Tapi bila bebinian sunatnya bulu nang kemaluan itu dicabut. Tapi muntahan. muntahan itu pang ada syaratnya. Mun kada tahan jangan dipaksa-paksa bebisul. Teman orang bahari kan pintar cerdas dianui kapur nah nyaman jadi cabutannya. Nah kayak mencabut di dalam gelapung. Nah kenapa jadi bercabut? Karena mengurangi syahwat inya. Nya bebinian ini mun kada dikurangi syahwat inya saben waktu dibawainya laki bentuk. Makanya dikurangi ya kala. Berapa hari bagus saya 40 hari sadang potong poni ya kala. Supaya jangan lindung aja tuh tiang listrik. Ini ya Allah orang batu nisan tinggalam ngalih nak jiarah. Salamullah ya sadah jar. Sabak lawan rumput. Tapi asal jangan disalukot aja lah, disalukot lah. Itu kan ada hadisnya mun disalukot ya Allah gusang. Jangan disalukot. Nah itu pun kada parak lawan ulama ya kada tahu kita ya kalau nangga kayak itu dah. Nah jadi ulama itu ujar Syekh Saman berwasiat bukanlah guru itu yang mengarasi muridnya, tetapi seorang guru adalah yang mampu merubah muridnya dari martabat yang di bawah ke martabat yang di atasnya. Nah misalnya murid tadi nang asalnya kada katuju beribadah cangkal beribadah bakarasan lah kada, bila kada mau santai ya dulu ya kalau kada nang betampar lawan murid kada. Yang nang baca Quran semalam kada bepaksaan baca Quran tuh harus bisa jadi orang nih lain lawan nang lain ada keistimewaan. Apa keistimewaannya? Sahibul pambabel. Bisa ya kalau kada kawa dikarasi orang nang lain nih kada kawa. Coba kan karasi bian kita nang tampar ya. Sambil dipapadahi ya kalau semalam tuh kisah mengaji. Membawa Quran nya bajinting bagamatan memadahi maandak Quran membawa Yasin maandak di lantai bagamatan memadahi. Nang anehnya lagi membagi Yasin kayak membagi dom. Wah membagi Yasin di saruan kayak membagi dom ya. Membagi kartu nyabubuhan nang buhan ngintu nang masuk ya kalau masuk majelis santai aja gurunya si din tahu. Nah kada bepaksaan dah. Nang asalnya orang ini kada penyabar timbul penyabar. Nang asalnya orang ini ketujuh galau ampih orang ini penyedihan timbul himung terus gilaan kalinya. Kada kayak itu bang lah kada
Artinya asalnya kada syukur timbul syukur. Himung terus bilanya orang tuh nah beparak lawan guru himung terus ada perubahan ngarannya. Nah mintu tuh karena guru ini pasti menyuruh sesuatu nang baik. Asalnya pinamurung kawa diulah sidin tersenyum walaupun hanya lewat doa, ya Allah murid lu nang pambabal tuh nah mudahan inya lakas bisa. Ya Allah murid ulun nang inya kada tapi pendapatan tuh nah mudahan inya lakas bisa. Murid ulun nang mecal tuh nah mudahan inya ampih mecal. Berdoa ya kah? Nah yang guru almarhum guru Zuhdian Nur pernah berucap jersidin ulama tuh 3 bagiannya. Yang pertama ulama yang permanen. Artinya permanen ini ma'asiakan hukum-hukum yang permanen aja. Bila melihat orang tuh kada sembahyang dihapak sidin behimat. Bila melihat orang itu berzina, mabuk-mabukan, merampok sidin behimat tuh bang, ya nang timbul ini bisa tertipu. Timbul emosi. Melihat di kampung banyak permainan. Bila ke masjid dom di bawahnya orang yasin. Bilanya ke langgar majelisan haroinya membawa topi miring lawan orang tua di bawahnya. Iya nang tuan guru nang kada anu tadi. Ya Allah, mati akan kesemuaan ya Allah. Wah. Datang tuh lawan Tuhan, tapi mintanya minta mati akan jar Tuhan ikam ini hamba siapa? Sedangkan aku Rahman Rahim, kekasihku Nabi Muhammad Rahman Rahim rahmatan lil alamin. Kamu siapa jar Tuhan? Ya Allah, nang bermainan di masjid itu ya Allah, mati tak birangkang jadi hantu. Kesiannya orang ya Allah. Nah itu berarti belum masuk di wasiatnya Syekh Saman. Harusnya mun kada kawa dikarasi doa barang. Nah ini nang berdoa ini jer abah guru Zuhdian Nur di kampung tuh seikong mun ada lagi ngalih mencari nang ketika melihat orang maksiat temudahan inya surga ngalih pun mencari. Ya Allah tuh nang mabuk-mabukan tuh ke surgaan aja sudah Tuhan naik. Itu doa mereka. Ya kalau nah itu yang ulama pertama ini bisa anu jerusidin kena emosi ketujuh mahwal orang nek. Yang kedua ulama tadi punya kebijakan. Punya kebijakan itu artinya ketika sidin melihat orang sembahyang tapi sembahyang di akhir waktu, sidin tetap kawam memberi kebijakan kada papa sidin selama orang ini masih tegawi sembahyang. Biar aja jasidin zuhur taka asar parak asar parak ke maghrib, maghrib parak ke isya parak ke subuh parak timbul matahari ya kala kada apa-apa jasidin asalnya sembahyang kada apa-apa jasidin ninya ya kala. Nah ini ada kebijakan cuman ini masih bisa terbawa emosi. Ketika apa? Ketika melihat orang kada penyembahyang. Ya kalau lah melihat orang kada penyembahyang umasidin bemamai tak. Nah ini mengira ulama yang kedua ini sudah merasa sayang lawan umat Nabi Muhammad, merasa sudah masuk ke tetel sayang padahal belum lagi. Nah yang ketiga ini nang hebat, inya punya kasih sayang luar biasa walaupun kepada orang ahli maksiat, perampok, penzina, pelacur, maling, pemabuk. Sidin melihat orang-orang nang kaya itu kada menghina, kada mahapak, tapi nah tangan ya Allah orang ini kada kawa dipadahi jernya. Mun dipadahi hatan mabuk maranyau inya. Baik didoakan aja ya Allah mudah nang mabuk-mabukan tuh ampih jerusidin ya kah. Sampai-sampai ada ulama wali zaman dahulu sidin bila melalui orang nang main judi ini nah bermainan duit, assalamualaikum jerusidin itu aja mama mai kada. Bila lalu pulang assalamualaikum jar. Beberapa bulan kemudian karancakan disalam orang nang main judi tadi. Bagana di tempat perjudian ampih menguti idom, menguti yasin. Bapak mahadangi guru tadi lewat supaya kelanggar umpat guru kami umpat kelanggar membaca yasin kayak pian juga. Ya Allah, ini nah rahmatan lil alaminnya masuk di situ. Nah ulama ini nang ngalih sudah dicari, ya kah?
nang kada emosi tuh melihat orang nang maksiat. Belum lagi kita tetamui lawan wali itu nang gawian sidin model aneh, nang mengulah orang tak terat tak komentar. Zaman dahulu juga ada seorang habib wali, sidin bilanya lalu di tengah jalan nih bebinian dikacak sidin susunya. Nah ini belum lagi nang kayak ini. Ya kalau lah kayak apa kita maitihi sidin tuh nah supaya jangan terkomentar bilanya ada bebinian lalu dikacak sidin, ya kah? Nah ini dakwahnya bubuhan orang nang wali secara mastur dan mereka ada izin. Ada izin sekalinya jer dilihati orang nang pernah dikacak sidin susu bebinian tadi anaknya dijadi wali semuaan. Allahu Akbar. Nah itu cara mereka berdakwah ya kalau kadakawa lewat muntung. Ada kawal lewat muntung, mereka lewat kacakan. Nah, minta tahu. Ada nang lewat pandangan. Sidin bila memandang aja, dipandang sidin orang nang maksiat tadi, semat tak sadar, setemat tak ampih maksiat. Han ini luar biasa ya kalau cara dakwah mereka itu belum lagi kita nangka itu nata tamui. Nah bila kita tatamui orang nangka ini jangan diiktirat, jangan dikomen, karena dakwah sidin di situ. Ya kalau lah dakwah sidin di situ nang bak surban nang begamis nih kada kawan naik ke HBI situ bawa gomis bawa surban ya kalau nah naik ke HBI apa pian guru jadi tamu murid di situ ada dihirani orang tapi mun bubuhan nang tadi itu dakwahnya secara rahmatan lil alamin cuman caranya aja lain ya kalau secara pandangan kah secara muntung kah bacaan yang dibacakan sidin di HB itu semuaan ya kalau bisa. Nah hujan harinya lah dakwah publik lagi. Nah jadi kayak ini misalnya ulun berdiri nah mikrofon nang ada betali kah biar aja gini misalnya nah orang ada borkesan misalnya borkesan nang bejugit ya kalau dangdut lah tuan guru datang begamis kayak ini nah besurban coba kan menagur bubuh nang borkes bejugitan tadi hei ampihan tapi batas mengetek dah kawa bujuran ya kalau mbah orang mendengar musik itu otomatis awak nih bergoyang apalagi jogetannya joget nang tripping nggak karena nggak kawanan lempeng dah kita kawanan kayak ini nang menagur orang nang gawiannya beorkes bejoget betandik di atas panggung kada kawa. Nah tapi kalau bubuhannya orang nang wali mastur ya kah orang nang tugasnya diberi izin oleh Rasulullah dengan cara masuk ke dalam menazrah orang nang maksiat tadi dijapai sidin kah dipandang sidin kah ditiupakan sidin kah timbul seminggu ampihan nang bejugitan di atas tadi kemana kelanggaran masjidan. Nah bisa jadi nang kayak itu. Jadi mun kita melihat orang kayak itu jangan mengiktirat. Bah kada ada lagi jer wali ini wali napa nang naik ke HBI itu wali napa nang ke orkesan itu wali napa nang bekawan lawan pemabuk perampok pelacur pemainan penjudi bapak wali ke situ berdiam muntungnya warigat itu aja lagi jawabannya. Ya kalau kadang ini bujuran kan bisa jadi seorang guru murabbi mursyid mengirim muridnya bertugas di pemerintahan bisa memberi tugas di majelis bisa memberi tugas di pasar bisa memberi tugas di pelacuran bisa ya kah disuruh guru ikam datangilah jar basne datangi itu ke jablay di ini misal ya kalau datang ke situ apa tapi ini sudah diakui orang ini sudah kada betah hata culup diakui dah. Nah masuk assalamualaikum waalaikumsalam ya acil yang di dalam tadi ya kah bapandiran si murid tadi apa mau urus sakan cil
acil lah mun sidin tatuha mun sidin ta anom ding amun pena sepantaran yang ini misal ya kalau lah kenapa jadi pian nih begawin nang kayak ini kada bagus gawin ini jarnang bebinian tadi iya muka ulun nih kayak papang lagi mama ulun seikung ading ulun beempat abah ulun meninggal dunia sudah nang memberi makani kami ini kada ada lagi lain pada ulun jadi ulun nih mencari rezeki lewat cara nang kaini aja lagi ada ulun kada ada beisi ijazah hendak ke kantor mengetik-ngetik ulun kada ada beisi ijazah hendak begawi nang macam-macam sebuting aja ulun bisi kebisaan harat ma ayak ya nyanjar murid tadi hakun lah pian ampih gawian ini hakun ampih hakun bener jadi aku ampih asal aku nih kawa memberi makani mamaku lawan adingku nah masuk sudah mulai nih berarti ini kada kawa kada bermodal murid ini harus besangon duit ya lah harus besangon duit namun kayak itu pian dingai pian kayak ini aja nah duit 1M buka pian jable yang tagana kada kayak itu buka pian usaha apa karena yang penting halal dan bila pian sugih kena jangan kada ingat pian harus pemurah cari kawan pian pulang supaya nyampih ini tugas murid ke pelacuran ayo kada gagampangan tapi sudah diberi izin namun pian kada ada izin masuk ke situ wah itu aja lagi jawabannya ada kawa nah itu cara mereka menyayangi umat Nabi Muhammad. Terakhir ada kisah ini terlambat kita hampir lah soalnya Isya tadi tuntung sekitar jam 8:30 sedikit lagi nah terakhir cerita ada seorang cucunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mabuk-mabukan lalu datang seorang ulama zahir ini mengambil ke botol tadi langsung mencatuk ke tangan Habib nang mabuk tadi ya kah setelah dicatuk darahnya bercucuran tapi sirin kada bepadah kesakitan kada juga berdiam setelah bulik ulama yang zahir tadi guring dalam mimpi bertemu dengan kakeknya Habib tadi yaitu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ulama tadi melihat Rasulullah beparban di tangan yang persis dicatok di Habib tadi di mana misal tangan kanan bila kiri bergantung parbannya ke gulu. Ya Rasulullah kenapa tangan pian beparban? Kamu yang mukul kata Rasulullah. Kamu yang mukul. Mana berani ulun ya Rasulullah mukul pian? Kada berani ulun mukul pian. Kamu siang tadi mukul cucuku Habib ini ngarannya. Setelah ini kalau kamu mau minta maaf cari orangnya. Ya nang bangun tahajud mencari lawan ulama tadi esok harinya, ya kah? Mencari ulama tadi lawan Habib nang dicatuk tadi. Setelah datang mencari kadada lagi di tempat pemabukan tadi. Sekalinya disuruh orang tuh sidin Habib tuh di pelacuran wah imbah di pemabukan di pelacuran. Ya kalau makin pusing kepala ulama nang zahir tadi makanya apa udah mikirakan ini nah harus minta maaf datang ke pelacuran baju gamis besurban ya nang datang mempercaya diri aja nih Rasulullah nyuruh datang cangangan nih bubuhan acil-acil nah jadi kemana tuan guru ini sampai ke tempat akhirnya Habib tadi langsung ngomong dan tersenyum apa kata kakek aneh dari sidin apa kata kakek aneh sudah dikasyaf oleh sidin diketahui oleh sidin bahwa Rasulullah menagur lawan ulama zahir tadi dan Habib tadi selain ada botol mabukan di muka bebinian di higa nah tangan sidin kesusuk nah kayak itu Oma makin bingung nang ulama tadi tapi tetap bertaubat dan minta ampun lawan Habib tadi ya Allah nah orang nang kakak ini nah mun kita melihat mati akal kita itu nang bujur mati akal atau kada mikirakan lagi tapi cara mereka sayang dengan umat begitu atas izin Rasulullah kita jangan ompat
amun umpat tas salah bener kalau enang di belakang enak mempraktekkan ngena ulun guru aja dulu jarna habis sam kisah itu ya kalau Allah. Nah, jadi mudah-mudahan bilanya kita bertemu dengan ulama seperti itu jangan lagi dipisahi karena di hati mereka ada kasih sayang. Di dunia aja kayak itu mereka, maginnya kena di akhirat insyaallah mereka memberi syafaat dengan semampu mereka yang diizini oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faslun fi fadilati talibil ilmin nafi wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan kita diberi umur panjang, disehatkan badan dan mudah-mudahan dihindarkan kita dari berbagai bala musibah dan dijauhkan bala musibah yang telah ada dan mudah-mudahan kita dijadikan umat Nabi Muhammad yang kasih dan sayang kepada umat-umat yang lain. Mudah-mudahan kita mati husnul khatimah membawa iman dan ma'rifah yang sempurna. Amin amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah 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 لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين سر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم أوصل وهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخير بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين ثم إلى أرواح من لا الزائر ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين أوصل اللهم غفر ذلك منا إليهم ثم اجعل فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وشراء لهم من النار ونجاة لهم من النار وعتقا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.